India Prime Minister Narendra Modi pen detpi adang along kedo-an arat atum ta COVID-19 nangprim chipidun-et nangji pura Har Ghar Dastak pu athepi enponsi detpi adang along kedo-an arat atum aphan akejoi pen COVID-19 nangprim kipi asai dengponlo. Labangso Har Ghar Dastak aphuthak angton alamthe kachiniji aphan pura kedamtang Matijong niphai 13 arni Assam okpran asaikam kelang a-minister Keshab Mahanta Diphu nanghumrisi Deputy Commissioner asaihem along COVID-19 vaccination aphuthak ave kiruithu amei padopon. Bangso ave kiruithu amei along Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi pen danglok, doctor, nurses pen danglok, penang an okpran asaikam along klembangphu bangphi atum chetongdun ruipi. Bangso aphi Minister Mahanta pen pherangke athengno kaningjepon ateng ke ladak nonpu anta kepleng un-erek abangke sonni ajoine penlo. Eson lake kedam kevang kesung jasemet Singhason ahavar asonson gari amatsi dam un-e. Lapen keng pen le dam setame kele joike adim kali. Lapen eson abangke rat atum bangso ingprim kachipidun lote eso avedetji pu pen danglok, thidap prangji lahai kalili kalanglang alam kethan penta isi kechun un-e angthek longpon. ৰ সমস্যাটো হৈছে অকল দুটা কথা। এটা হৈছে ইয়াত কমিউনিকেশ্যনৰ, হেৰি, কমিউনিকেশ্যনটো এটা মূল কথা। ইয়াত যাতায়াতৰ সুচল নহয়। ইয়াতে 2-3 দিন খোজকাঢ়ি গ'লেহে এটা জেগা, বিশেষকৈ সিংহাসন অঞ্চলটো যথেষ্ট দুৰ্গম। এটা কথা সেইটো। আন কথাটো হৈছে কি, ইয়াত এটা অপপ্ৰচাৰ প্ৰথমতে হৈছিল। সেই অপপ্ৰচাৰটো মানুহৰ মনৰ পৰা বৰ বিশেষ আঁতৰি যোৱা নাই। তেওঁলোকে ভেকচিন ল'লে বিভিন্ন অসুবিধা হ'ব পাৰে বুলি ভাবে। Ladak non amat kadokave rong 70 abangke nonpu anta phan 50 pen aber ansi vaccine chipidun chotlang. Lasi la rong 70 sose along abangke vaccine kipidamji aphan DC pen danglok, GNM, ANM pen danglok, kaprek kaprek asaikam along klembang atum aphan arpu pekponsi, halabangso arong along ingprim kachipitangdet ansi vangpo puta Minister pen ningjeponthu. ধৰক, 75খন গাঁও, 75খন গাঁও 50%ৰ তলত আছে। এতিয়া 75খন গাঁও যি 50%ৰ তলত আছে, ইয়াত আমি 75টা ডেডিকেটেড টিম ঠিক কৰিছোঁ, সেই গাঁৱত গৈ থাকিব। যিমান দিন লাগে থাকিব আৰু ভেকচিন সম্পূৰ্ণ কৰি ওলাই আহিব। এইখিনি কথা আমি প্ৰস্তুতি কৰিছোঁ আৰু ইয়াৰ কাৰণে উপায়ুক্ত আৰু আমাৰ EM health তেখেতসকল ইয়াত সম্পূৰ্ণভাৱে বহিছে আৰু আমাৰ স্বাস্থ্য বিভাগৰ বিষয়াসকল। ইয়াত অকল স্বাস্থ্য বিভাগেই নহয়, বেলেগ বেলেগ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ সকলো অফিচাৰকো ইয়াত দায়িত্ব ন্যস্ত হৈছে আৰু দায়িত্ব ন্যস্ত কৰি আমি 75টা ডেডিকেটেড টিম একেবাৰে এইকেইখন গাঁৱত থকাকে ওলাব আৰু বাকী যিখিনি 50%তকৈ অধিক, 90%তকৈ কম, 196খন গাঁও আছে, তাতো এটা বিশেষ ড্ৰাইভ আমি কৰিম। Non amat Assam along first dose vaccination aphan kele lake kuti 2 ra lakh 16 an leponlo. State angbong ke-ongdung adim along abangke phan 100 an plengtanglo. Setame Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Karimganj along abangke kachipi aphai kejum thekponlonglo. Lasi bangso along arsikjit pen sai kedengponthusi rat do-an aphan vaccine kachipidun-etji aphan pini neli Diphu along an nanghumrilo puta Minister Mahanta pen ningjepon. পোনপটীয়াকৈ সোমাই গ'লোঁ। তাৰপিছত এতিয়া first dose vaccination আমাৰ টোটেল হ'লগৈ 2 কোটি 16 লাখ। আৰু 2 কোটি 16 লাখ হোৱাই নহয়, আমি 27খন জিলাৰ পৰা ৰিপৰ্ট আনিলোঁ, তেওঁৰ যথেষ্টখিনিয়ে 100% কমপ্লিট কৰিলে। আৰু বাকী ৰাজ্যখনৰ ভিতৰত এতিয়া আমি তিনিখন জিলাত ইয়াৰ কিছু ব্যতিক্ৰম দেখিছোঁ, তাৰ ভিতৰতে News report, Karbi Anglong Live.